gracias. ¿Cómo están? Yo soy Dana y hoy estoy en el bosque. Porque como que venera, miren, ya es de noche. Ya está como anocheciendo, está haciendo frío. Vamos a ver, yo me traje, miren todo esto. Corté unas viejas, se puede cortarlas con un hilo. Y como Rafa se vino, entonces miren, me traje un cogidorcito me traje todo eso. Me traje esta almohada, esta otra almohada de Hombre Araña, una cobijita y un costón. Bueno, eso traje, que era lo que estaba por dentro para poder dormir. La carpa es mía, Rafa y mía. Vamos a meternos porque se anocheció, no encontré comida. Ya me voy a meter. Esperamos mañana encontrar a mis papás o cazar una ardilla, no sabemos, pero no sé cómo es que ya ellos saben.